Selamlar herkese. Marketing tarafında MCBS Akademi 2. bölümü hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümü de bendeniz Erdem Apak sizlere aktarıyor olacağım. Peki ikinci bölümde nelerden bahsedeceğiz? Konumuz brand reputation, yani Türkçe'ye çevirecek olursak direkt olarak marka itibarı. Marka itibarı nasıl oluşur? Marka itibarını etkileyen şeyler nelerdir? Marka itibarı neden önemlidir? Ve Isaac'te marka itibarı ile alakalı nasıl korunmalıyız? Bunun en önemli kaynağı nedir? Ve nerede buluruz? Bununla alakalı olarak kısaca konuşuyor ve bahsediyor olacağım. Marka itibarı nedir aslında? Bizim kendi marketimizi düşündüğümüzde 18-30 yaş arasındaki müşterimizi ya da stakeholder'ları ya da birlikte çalıştığımız organizasyonları, firmaları, kurum kuruluşları, sponsorluk aldığımız, sponsorluk verdiğimiz, birlikte ortak bir çalışmada bulunduğumuz herhangi bir kişi ya da kurumu, yani marketimizi oluşturan en küçük ve en büyük segmentleri düşündüğümüzde bu segmentlerin hepsinin bizim markamıza olan bakış açısı nedir? Bizim markamızı nasıl algılıyorlar? Ve akıllarına, kulaklarına bizim markamızın ismi geldiğinde ne canlanıyor? Aslında bu soruların cevaplarıyla oluşan olguya biz brand reputation, yani marka itibarı diyoruz. Günümüzde aslında marka itibarını en ufak şey bile zedeleyebiliyor. Neden? Teknoloji çağında yaşıyoruz ve bir markanın bir sosyal medya kanalında bir olay olduğunda bir tepki göstermesi ya da tepkisiz kalması bile sahip olduğu marketin belli bir kısmı tarafından itibarının zedelenmesi, markanın değerinin düşmesi anlamına gelebiliyor. Ya da bir müşterisi markanın bir store'una ziyaret ettiğinde burada yaşadığı bir tecrübe yine aynı şekilde marka itibarını o müşteri için zedeleyecek anlamına gelebiliyor. Bu sebeple aslında ilk tanımda da bahsettiğim üzere marka itibarını oluşturan en önemli ve en etkin şey bizim müşterimiz ve bizim müşterimize verdiğimiz, müşterimizin bizim flow'umuzdan, sürecimizden aldığı experience ve bu experience'ın kalitesi. Customer experience'in ne kadar aslında iyi ise bizim verdiğimiz, yani markaların verdiği customer experience ne kadar kaliteli ise, ne kadar müşteriyi memnun ediyorsa bizim marka itibarımız da o kadar iyi olacaktır. Ama dediğim gibi arada da verdiğim örnekte söylediğim üzere teknoloji çağında yaşıyoruz ve bizim sosyal medya kanalları olsun ya da ulaşılabilir olduğumuz herhangi fiziksel ya da dijital bir kanal olsun. Bu kanalda müşteri tecrübesi vermediğimiz bir kısımda bile bizim duruşumuz, bizim söylediğimiz bir söz ya da söylem ya da yaptığımız bir davranış müşteriyi direkt olarak etkilemese bile bizim müşteriler tarafından perceive'imizi değiştirecektir, itibarımızı zedeleyebilecektir ya da itibarımızı arttırabilecektir. Bu sebeple markalar bu konularda çok ama çok daha titiz ve anlayışlı davranmaya çalışıyorlar ki marketlerindeki en küçük segmentleri bile kaybetmesinler. Marka itibarı sayesinde aslında biz yani markalar olarak, şirketler olarak diyelim genel manada ki kafalarda çok daha rahat bir şekilde canlansın. Aslında en büyük amacımız güvenilir bir marka itibarı oluşturarak ürünlerin çok daha rahat ve proses time'ı çok daha kısa pardon. Nasıl çok daha kısa aslında? O sorgulama, güven sorgulaması, kıyaslama sorgulaması olmadan ürünlerin çok daha rahat ve kısa sürede alınmasının sağlanması sebebiyle aslında marka itibarı çok daha büyük önem teşkil ediyor bu konuda. Ve tabii ki de marka itibarı önceden çok kolay bir şekilde zedelendiğinde çok kolay bir şekilde yerine yeniden refresh edilebilen bir şey olmuyordu. Ama şimdi dediğim gibi bir dijital ortamda ve daha hızlı ve daha aktif bir jenerasyonla birlikte marketlerimiz oluştuğu için brand reputation'a herhangi bir sıkıntı geldiğinde yine alınabilecek en küçük adımda bile marka itibarı yeniden yapılacak en sağlıklı ve en akıllı adımla marka itibarı yeniden geri kazanılabiliyor. Peki bu kadar marka itibarı budur. Marka itibarı müşteri tecrübesiyle aslında
oluşturulur. Müşteri tecrübesi burada çok önemlidir. Müşteri eğer olmazsa şayet zaten herhangi bir marka olmaz. Müşteriye verdiğimiz tecrübe kaliteli olmazsa bizim marka itibarımız kötü zedelenir. Müşteriye tecrübeyi dışarıda bırakırsak bizim herhangi bir şekilde müşteriye direkt olarak vermediğimiz bir söylem ya da bir davranış bile marka itibarını iyi ya da kötü etkileyebilir vesaire diyoruz. Marka itibarından bahsettim. Peki marka itibarını bu kadar önemli kılan şeyler nelerdir? Neden marka itibarını bizim en iyi derecede tutmamız, en yüksek levelde tutmamız gerekiyor? Bir güven, ilk başta da söylemiştim. Bizim kendi pazarımız içerisinde güven ortamını, markamız üzerine güven ortamını oluşturmamız lazım. Güven ortamını oluşturursak şayet müşterilerimiz ya da bizi tanımayan bile, %100 olarak bizi tanımayan müşteriler bile ya da müşteri potansiyelindeki segmentler diyeyim, çünkü burada sadece insanlar demek istemiyorum. İlk başta da açıkladığım gibi burada şirketler, kurulmuşlar vesaire de var. Segmentler bile çok kısa sürede çok fazla sorgulamaya girmeden eğer uygun bir potansiyel olduklarını düşünüyorlarsa bizim ürünümüzü almak için çok daha rahat bir şekilde ürün alma sürecine gireceklerdir. İkinci olarak customer loyalty burada çok önemli. Ürünlerin tekrardan satılması ve aynı zamanda bizim loyal müşteri oluşturabilmemiz için marketlerimizde ve onların kendi bizim herhangi bir direkt bir etmende bulunmadan ya da etkide bulunmadan, yönlendirmede bulunmadan kendilerinin kendi çevrelerinde bizim marketimizi, pazarlamamızı yapmaları için aslında customer loyalty seviyesini de yüksek tutmamız lazım ki bu insanlar, birazdan da word of mouth'ta geleceğim zaten, bizim pazarlamamızı kendi çevrelerinde yapsınlar ve tekrardan biz ürünümüzü satabilelim ya da herhangi bir şekilde bizim sattığımız üründen alınacak tecrübeyi kendi ağızlarından başka insanlara aktarabilelim organizasyon olarak. Tabii ki de ürünümüzü satma burada en önemli şeylerden bir tanesi, amaçlardan, olgulardan bir tanesi marka itibarını yaratırken marka itibarımız ne kadar yüksek olursa şayet ürünlerimizin satışı da o kadar yüksek seviyede olacaktır. Dördüncü maddeye gelecek olursak şayet bizim sahip olduğumuz, marketimize sahip olduğumuz kompetitif yani rakiplerimizle aramızdaki rekabette bizi çok daha rahat bir şekilde öne atacaktır. Sahip olduğumuz marka itibarı. A, B, C kurum ve kuruluşlarla rakip olduğumuzu düşünelim. Direkt olarak ya da doğrudan olarak bu kurum ve kuruluşlarla müşterilerimiz ya da segmentlerimiz bizleri diğerleriyle kıyasladığında eğer gerçekten yüksek bir marka itibarına sahipsek şayet çok daha rahat bir şekilde tercih edilen organizasyon olabiliriz. Word of mouth, daha demin de söyledim zaten, pazarlama stratejilerinden bir tanesidir word of mouth. Yani ne demek anlamına geliyor? Bizim ürünümüzü tecrübe etmiş olan ve iyi bir şekilde customer experience verdiğimiz müşterilerimiz, kurum ve kuruluşlar aslında kendi çevrelerinde yine kendi diyelim ki bir öğrenci ya da bir genç 18-30 yaş arasında yine 18-30 yaş arasındaki çevresindeki insanlara bizim markamızı rahat bir şekilde pazarlayabilir. Ya da kurum ve kuruluşlar, bizimle birlikte iyi çalışan kurum ve kuruluşlar, iyi tecrübe sağladığımız kurum ve kuruluşlar da aynı şekilde diğer kurum ve kuruluşlara bizleri önerebilir. Bu da çok önemli. Neden önemli? Return of investment'a baktığımızda herhangi bir invest yapmadan bu pazarlama stratejisinde return'ümüz %100'den çok daha fazla oluyor. Business expansion aslında direkt olarak aklımıza bizim kendi şubeleri, expansion bölgelerini açmayı düşündüğümüz ya da IZ'yi genişletmeyi düşündüğümüz şeyler akla gelebilir. Ne kadar fazla marka itibarını iyileştirebilirsek şayet şu anda şubemizin bulunmadığı bölge, illerde çok daha rahat bir şekilde biz markamızı oralara taşıyabiliriz. Markamızı oralara iyi bir şekilde, itibarı iyi bir şekilde taşırsak şayet oradaki potansiyel çok daha yükselir. Oradaki potansiyel çok daha yükselirse şayet ve çok daha iyi bir şekilde biz onları convert edebilirsek orada çok daha rahat bir şekilde kendi organizasyonumuzu expand edebiliriz. Ve en son olarak benim Atcom'da da bahsettiğim Employee Branding Session'ında da bahsettiğim olay Employee Retention. Yani evet, ben sürekli olarak burada brand reputation'ı arttırmamız lazım. Neden yüksek satış, neden işte customer'ın bizi çok daha iyi bir şekilde bilmesi lazım. Ama aynı şekilde bizim birlikte çalıştığımız gönüllülerimizin de eğer biz marka itibarımız iyi olursa şayet gönüllülerimiz de bizle birlikte çok daha uzun dönemli çalışabilir.
pipeline'i çok daha rahat bir şekilde sağlayabiliriz. Ve aynı şekilde burada competitive edge'de işte müşterilerin kıyaslaması dedik ama burada gönüllülerimiz de bizim organizasyonumuza girdiğinde başka okul kulüpleriyle, başka organizasyonlarla Isaac'i kıyaslıyorlar. Ama güzel bir marka itibarına sahip olursak şayet buradaki kıyaslamada gönüllülerimiz bizi seçecektir ve biz kendimizi çok daha öne atacağız diyebilirim. Son olarak da marka itibarını nasıl korumalıyız? Hem pazarlama anlamında, hem operasyon anlamında, hem de diğer departmanlar anlamında marka itibarını korumak amacıyla hangi kuralları izlemeliyiz sorusunun cevabının çoğu aslında Isaac Blue Book'ta geçiyor. Sadece işte görsel oluşturma, sadece dizaynla alakalı kurallar olduğunu düşünmeyin. Hemen hemen bütün departmanlarla alakalı marka itibarını zedelemeyecek ve marka itibarını, marka bilinirliğini tek bir standart hale getirebilecek bütün kuralları içeren toolkitimiz aslında Isaac Blue Book. Bunu da Isaac.edge sitesinde Blue Book'u çok rahat bir şekilde bulabilir ve inceleyebilirsiniz. Blue Book'la alakalı sorularınız varsa direkt olarak bana ulaşabilirsiniz diyeyim ve bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız Blue Book'la birlikte. Umarım yararlı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa konuyla alakalı olarak ya da çok daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız şayet dediğim gibi istediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.